Pamiarsa, Krama Banjar Bresela, Desa Adat Bresela, Kecamatan Payangan Gianyar, ngamargiang upacara Pitra Yadnya ngaben masal. Upacara ngaben masal ring Banjar Bresela puniki kamargiang nyabran limang warsa sane kadasarin antuk rasa segilik seguluk saking krama. Upacara Pitra Yadnya ngaben masal ring Banjar Bresela, Payangan Gianyar ring warsane mangkin kamiletin olih 52 sawa saking 14 soroh antuk ngangge 10 bade miwah siki lembu ireng. Upacara puniki kapuput olih sulinggih Ida Pedanda Gede Purwa Yoga saking Griya Santika Bresela, taler pamargin upacara magenah ring Balai Banjar Bresela. Sasampun samian sarana upacara sakadi bade, lembu rumasuk sawa kadabdabin malarapan upacara, raris kairing nyujur setra Desa Adat Bresela sane dohnyane kirang langkung 1 kilometer, antuk selanturnyane kamargiang upacara pangabenan. Manut Wayan Dirka, kelian adat Banjar Bresela, upacara ngaben puniki sampun rajeg kamargiang daweg riin. Nenten kauningin indik pamargin kapertama upacara sakadi puniki. Ngaben masal kamargiang nyabran limang warsa, taler ring pamargin ngaben pribadi wantah kamargiang majeng para pamangku miwah sulinggih. Krama desa madue semeton sane sampun seda, raris katanem antuk limang warsa selanturnyane, wau sida ngamiletin ngaben masal. Prarem utawi awig-awig desa adat puniki dahat mabuat ring widang sosial majeng krama, luire krajegan semangat segilik saguluk pantaraning krama, saha nincapang karumaketan pasemetonan krama. Tiosan punika malarapan pamargin ngaben masal, kaaptiang sida nes tetegenan krama indik prabea, tenaga, wiadin galah, sane ngawinang tradisi sakadi puniki sida kalestariang. Ya, pertama sekali ini karena ada sistem untuk melakukan Pitra Yadnya di Bresela. Itu harus dilaksanakan karena berkaitan sekali, Pitra Yadnya itu masuk dalam ranah Panca Yadnya, itu dalam Pitra Yadnya. Kami di sini di Bresela melaksanakan itu tiap 5 tahun sekali. Itu yang disebut dengan ngaben atiwa-tiwa, ngaben masal atau atiwa-tiwa kinema wulan. Nah, begitu. Dengan proses untuk 2019 ini ada 52 sawa dari 14 pos. Pos itu artinya klen. Nah, itu untuk mulai pengambilannya ini mungkin semuanya gotong royong dari segi pendanaan, pekerjaan, itu semua gotong royong dan itu murni dilaksanakan dari 1 bulan yang lalu persiapan. Ring sajeroning suang-suang sawa sane ngamiletin ngaben masal kakeniang prabea 10 yuta rupiah. Nanging majeng krama tuara ring Banjar Bresela kajantenang gratis sane kawantu saking kawentenan Koperasi Banjar, Koperasi Kembang Sari sane sampun nyiagayang kredit tanpa agunan, inggih punika kredit atiwa-tiwa majeng krama banjar sane ngawinang samian krama sida ngamiletin pamargin ngaben masal. Patut kauningin, Banjar Bresela madue 237 KK. Upacara ngaben puniki taler sampun kamargiang daweg 14 Agustus 2019 sane lintang. Rias.